Yog tias hnub no koj xav ua ib tug neeg muaj peev xwm, xav ua ib tug neeg muaj txhua tsav txhua yam, xav tsa koj tus kheej los muaj peev xwm kom tau, koj yuav tsum tau los paub peb qhov no ua ntej. Qhov ib tshaj plaws ntawm no uas koj yuav tau ua yog hlub koj tus kheej ua ntej. Yog hnub twg koj hlub tsis tau lawv koj tus kheej, koj txhob mus hais rau lwm tus hais tias koj hlub lawv, thiab koj txhob maj ua ib yam dab tsi. Yog hais tias hnub no koj xav muaj peev xwm, koj yuav tsum tau hlub koj tus kheej ua ntej tshaj plaws. Qhov thib ob ntawm no, yog koj yuav tsum tau ntseeg koj tus kheej ua ntej tshaj plaws. Qhov koj yuav mus ua lwm yam, qhov koj yuav mus ntseeg lwm tus. Yog hnub no koj twb tsis tau ntseeg koj tus kheej lawm, koj txhob maj mus ntseeg lwm tus. Yog hnub no koj tseem tos lwm tus kav txim txais rau koj, txiav txim siab rau koj lub neej mus tag li xwb, ces koj yuav tsis muaj hnub muaj yeej thiab ua tau ib yam dab tsi los li. Qhov peb ntawm no, yog hais tias koj xav ua ib tug neeg muaj peev xwm, xav muaj yeej rau txhua yam, koj yuav tsum txhob ntshai ib yam dab tsi li. Tsis hais ua lag ua luam, tsis hais dab tsi los koj txhob ntshai. Koj yuav tsum tau ua lawj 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 pais, yuav tsum tau ua pem lawj lawj pais xwb, txhob ntshai dab tsi. Yog tias hnub no koj tseem yog ib tug neeg ntshai tas li tas li, dab tsi los ntshai ntshai xwb ces koj yuav ua dab tsi los tsis tau. Ua tsaug ntau, kuv Nkauj Zoo Lis.